Gua tunjukin, mesin udah bersih, gak pusing lagi. Kali ini bersihnya pakai ini. Nah, jadi guys, aku mau bersihin mesin motor yang udah kotor banget. Nih, bisa dilihat nih. Udah kotor banget, debu-debu udah nempel, kerak-keraknya udah nempel. Nah, so mari kita bersihin. Mesin udah bersih, kita gas jalan-jalan lagi. Are you ready?